Nyob zoo. Ua cas kuv saib koj ntsej muag zoo nyuaj siab tsis ploj os? Xyov cas khwv kuv nyuaj siab tsis ploj tiag, ua cas li. Ntxim tias ploj na yom. Yog tiag. Tsis ntxim muaj kev nyuaj siab, nyuaj siab tiag. Ntsia koj ntsej muag tsis ntxim tib neeg nyuaj siab li os. Kuv las yog ib tug neeg nyob luag txuj ntxhi no sis mas nyuaj siab os, tsis qhia tawm. Ntsia koj ntsej muag mas ntxim hais tias txhua yam ces nws yog ua si rau koj xwb na, tab sis lub neej koj thiaj raug hnyav xwb na, tab sis mas ua cas koj raug hnyav rau ntau yam ua luaj li na. Tij laug tsis pom qab yuav piav xwb, yog piav mas yus neej mas li lawv hais thiab xav ib chim mas twb xav pais dai taw yam lawv hais xwb. Tsis dai tuag tsis dai taw ces kiag, koj xav paub dab tsi heev na? Kuv xav paub hais tias ua cas kuv cov kab teg yuav ntau luaj yom thiab no kuv cov kab teg pem pub pem los pem no los cas pheej nws kaus li pheej tsis los du du ho pheej tawg tawg paj li ntawd na. Pem twg na? Pem twg? Pem ntsis los? Muab ua kuv saib ha. Tso ncaj. Pem no los na cas nws pheej los tau nkaus li, nws tsis los tau du du, nws pheej los tau nkaus li. Hais pem ntiv tes uas taw los yog qhov twg? Koj xuas xuas tes taw kuv pom soj. Kiag es ib yam li kiag pub pem ntawm no na, kuv pom. Qhov twg soj? Koj tau muab koj lub phone teeb zoo thiab tsis ntawd pob? Ok. Kiag pub pem no los na, kuv pom. Ok, ok. Pem no los txoj kab teg lub neej, txoj sia dab tsi lub neej dab tsi na. Cas nws pheej txoj kab teg lub neej txoj sia ntawd puas yog? Tam me sab laug sab xis. Tag nrho ob sab li. Ua qhov koj tias ntau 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 no puas yog? Yam nws pheej tsis ua yam ib xya li, ib xya li mas nws cia li los ib tog es du du no ho yam, tab sis cas kuv li pheej los tau nkaus li sib sib qhaib los. Qhov ko thaum uas nws qhia tau thaum koj neej thaum pib los ntuj tsim teb raug los yog koob hmoov los na nws muaj tsis thooj luag tej na. Kuv xav tias ntshe koj muaj mus muaj los thaum me koj kuj tsis tau tau zoo thiab no kuv xav ntawd os. Thaum me, ncaj tias ib txwm ua ntsuag thaum me los. Tias ko ces koj neej thiaj tsis du du lawv tej mas, lawv tej mas lawv tej niam tej txiv tu zoo ces lawv tej kab teg zoo, tab sis yus li ces yus paj pawm ub paj pawm no ces kab teg nkaus li yus yeej ua tib neeg nyob tsis tus thaum ntawd los na. Ces koj thiaj muaj kab teg no ntau, qhov pem koj tsis, qhov pem koj mas dhau los ib ntus os, yog hais txog lub neej na dhau los tas os. Nws tseem ntxhov npaum cas nws tseem ib txog xwb nws dhau los na. Tab sis mas muaj tej txoj mus sawv ntawm ko ncaj qha tus ntiv tes taw taw na puas muaj? Muaj puas yog? Txoj ko nws yog nws cov kab teg sawv ntawm ko taw ntiv tes taw tid ntawd tias koj twb muaj hom phiaj ua neej na, rau uas kev nrhiav nyiaj os. Koj twb muaj hom phiaj lawm no xwb na. Ces los txog rau pem lub ntsej teg pem dab tsi txoj dab teg no cas nws ncau. Pem ko ncau qhov ko kuv tias koj tau mus yuav txiv txawv teb chaws na. Qhov ko kuv hais tias qhov ncau, yog koj ntawm ko tsis ncau ob hnub koj laus koj twb tsis pom tsis muaj vaj tse nyob thiab os. Ntawm ko mas peb tseem xav kom ncau ntau es ncau nkaus tej cag ntoo na. Ncau ncau ko mas thaum laus tuaj koj thiaj muaj cuab tam ntau thiaj muaj neej ua loj na. Koj pom cov yus tsis muaj lub neej ua ntshe yus pheej mus mus. Qhov ko yim huab ncau yim huab ntau yim huab zoo os. Tab sis nws yog tias txoj twg los txog ntua hauv koj txoj uas kab teg txoj saw na ces yim huab zoo thiab na. Yeej muaj tej txog nws yeej los, yuav los txog tej txog nws yeej los. Los no li yeej los yuav los txog tiam sis tiav los mas los txog thiab. Tam sim no koj neej tsis tau txog nram ko, tab sis nws qhia tau tias yog koj tau, koj muaj ua kam mus, koj muaj tsheb mus tau txawv teb chaws ces koj yuav muaj neej ua li ko. Koj mus saib koj ib txhia phooj ywg lawv tsis muaj kab teg ncau li no ces ntaus nqi tias lawv cov neeg laus kuj xij, koj saib lawv tsis muaj kab teg ncau na ces lawv nyob lub zos twg nyob lub zos ntawd xwb, lawv tsis txawv teb txawv chaw li os. Ho yog kab teg ncau ncau ces tej zaum nws yuav tau mus deb thiab nws lub neej laus nws thiaj khov na. Es txawv teb chaws no mais theem tias yus yuav tau mus, mais theem tias koj Koj txoj ko nws muaj tsheej muaj ua kam yuav mus yuav txiv tau txawv teb chaws huv si rau qhov tias thaum nws ncau lawm nws muaj ib txog ncau kiag ntawm qhov ncau ntawd saud sab xis koj saib os. Thaum qhov ncau lawm muaj ib txog pib ncau kiag ntawm qhov uas sab xis ncau ntawd lawm tom tus ntiv tes rog qab thiab na yom. Ces nws qhia tau hais tias tej thaum koj yuav mus txog qhov ntawd na yuav tau yuav txiv txawv teb chaws huv si thiab os. Ces zoo ntawm koj yog koj tsis ncau mas kuv tseem txhawj tias tej zaum koj tsis txawj xav tab sis koj twb ncau kuv thiaj tias yog ncau no mas tsis nyuaj siab li. Thiab koj pom koj txoj kab teg uas sab lauj, sab lauj los sab xis kuj xij ntawm txoj niag uas nyob ntawm no na, txoj niag nyob ntawm lub siab na, txoj lub siab os. Nws ncau ncau ces ntaus nqi tias koj tseem nyuaj npaum li cas los nws yeej yuav dhau mus rau qhov zoo thiab koj txawj txawj xav na. Yog tias tsis ncau li no mas tej zaum koj yuav nqa hlua mus dai tuag tau thiab tab sis koj twb tsis muaj kab teg phem thiab. Ncau no ces yog yus tseem muaj txoj hauv kev kab teg ncau ko ntaus nqi tias koj lub siab no koj txawm tias tu siab npaum cas los yam koj ua koj tsis tau tso tseg thiab nws tseem yuav muaj ib qho kev cia siab tias koj tseem muaj kev cia siab kev vam thiab tias lub neej tom ntej tej zaum tseem yuav zoo li cas los tseem yuav tos hnub ntawd thiab na. Du lug xwb ces tej zaum koj tej nyaj qha nram kwj ha ces tsis xav sawv los los mas. Yog li ces koj thiaj li tseem tshuav kab teg nyob li ko ces thiaj tias tsis txaus txhawj, tab sis nws tsuas yog uas ua li hais nws tsuas yog tab tham nyob ntu nyuaj na, tej zaum nws tsis dhau tsis ntev dhau mas txog ntua qhov nyuaj rau koj xwb. Ob hnub no tej zaum koj mloog kuv mob mob tab sis koj twb cuab ntau tswv yim li yam ne. Tswv yim mas muaj ntau tsav yam yus xav tias nyuaj nyuaj yam no koj mus ua kiag yam tod lawm, nyuaj yam no tias nyuaj nyuaj no koj twb mus nrhiav kiag hauj lwm ua lawm, nyuaj nyuaj kiag koj twb rov qab tuaj lawm thiab. Yog mas kuv thiaj, kuv tsis txhawj koj rau qhov tias kuv saib koj kab teg lawm nws tsis muaj txoj niag uas nqa ib txoj hlua nyab qha mus dai tuag na, ces kuv thiaj tias tsis txhob txhawj na. Ib txhia mas muaj txoj kab teg uas nqa hlua mus dai tuag los yog ntawd mas kuv yeej tias ub tej zaum nyuaj tab sis mas kuv saib koj li tsis muaj. Muaj me qhov, muaj me sab laug ntawm uas lub roob uas tus ntiv tes coj nplhaib na koj los nram hav no muaj ib txoj kab teg khwb rwg koj pom. Txoj ntawd mas yog txoj yuav nqa hlua ntag tab sis mas muaj ib txoj ho tshwm kiag muaj coj kiag saum thiab na. Ntaus nqe tias muaj cawm seej los pab koj rau lub sij hawm ntawd los. Ces koj ua siab ntev tos maj mam mus raws kab teg li ko, yog tias kab teg tsis muaj txoj hauv los pab mas tej zaum koj cia yuav dub lus li ko thiab na, thiab nkaus yus cia yuav tag kev cia siab rau kev hlub na. Es puas muaj tej zaum es lwm hnub es nyob nyob yus tus kab teg ntawd es, yus txoj kab teg ntawd yus lub siab es tus ntiv tes, dab tsi tus ntiv tes nruab nrab no es cia li pawv es cia li mus rau pem tus ntiv tes tawm, puas muaj li ntawd thiab? Tsis muaj tiag tiag mas kuv twb tsis nco qab hais koj tas lawm. Yog tias koj txoj kab teg uas koj pom ib txoj kab teg nce koj tus ntiv tes nruab nrab ko txoj ko txhua txhua yam kev hlub los ua kev nyiaj txiag, yog kev hlub tom ntej koj yuav khoo tau os, tam sim no koj tus hluas nraug los yog koj tus hlub koj khoo tsis tau thiaj tsis tau yog na. Ces koj thiaj mloog li tam sim no koj khoo tsis tau tab sis mas thaum twg tus twg los koj hlub kiag khoo tau ces nyob li kuv hais nyob qab tiab tas li rau koj na, tus ko nws yuav nyoo koj heev os. Yog tias nce tus tes nruab nrab ko thiaj zoo os. Tab sis qhov kuv hais koj hnub i ntawd mas kuv xav tias tej zaum kab teg koj li kab teg yog ib txog ces tej zaum tau hais dav rau koj. Yog tias txoj kab teg ko mus nce tus ntiv tes taw tid koj yuav huab nyuaj siab os. Rau qhov muab piv tias lawv twb muaj poj niam los koj tseem yuav mus yuav lawv, lawv twb ua neej tag los koj tseem yuav tos lawv na. Ces koj txoj kev hlub, koj pheej yam tias koj teeb hom phiaj siab siab es koj pheej yuav yav mus kom txog li no ces yuav nyuaj rau koj na. Tab sis nyob tau ntes nrab ko tam sim no koj khoo tsis tau, tsis koj khoo tau los yog tias nws poob kiag rov qab rau koj ces yeej yog koj li xwb no na. Ces koj txhob cia taw tus ntiv tes taw tid taw tid mas koj yuav huab nyuaj. Thaum txog txij yeej tau thiab os, tab sis mas koj yuav huab nyuaj siab na. Tau kawg tab sis mas koj nyuaj kawg, yog txoj kev hlub lub siab koj mus taw tid ces koj yuav huab nyuaj rau qhov nyuaj rau qhov koj pheej yuav peem mus kom txog nkaus lub roob koj yuav nce kom mus txog qhov siab tshaj plaws. Koj yeej xam pom tag nrho ib puag ncig 360 degree thiaj zoo koj siab no ces nyuaj nyuaj koj na. Ces koj saib ntawm no es kuv lub neej tom ntej nws kuj tsis nyuaj npaum cas pom ib yam koj hais saib thiab. Tsis nyuaj, tsis nyuaj, kuv saib koj tsis tshua nyuaj kuv twb pom. Kuv ntsia hais tias tsis nyuaj dab tsi kiag li tab sis mas kuv pom koj cov tiv tes ko koj yog ib tug tib neeg hlub txiv phooj ywg sawv daws na, nej yog nej tau muaj hnub nej tau ntsib tus phooj ywg no, Koj puas kam wb muab tso rau YouTube thiab na? Hais tso qhov hais lus no. Tso tau mas. Rau qhov tias kuv saib nkaus li, kuv xav tias koj tsis yog tib neeg uas hmoov me, tsis yog tib neeg hmoov tsawg hmoov phem na, rau qhov tam sim no koj nyob rau ntu kev txom nyem uas koj pom dej nyab nej teb chaws Nplog ko los snow teb chaws ko xwb, nws zoo ntawd xwb na. Koj tseem raug snow los yog koj tseem raug dej nyab xwb na. Cov kab teg uas nyob ntawm khib tes li uas muaj lub tias nraum no, cov nraum no los nws hais txog lub neej thaum ub es ua ntej koj yuav peem lawv tsheej neeg no koj hla roob hla hav, dej tsaws tsag tej ntawd no ntau no na yom. Ces kuv xav tias tej no tej zaum nws yog ib qho uas dhau los na, txawm tsis dhau los los nws tsis muaj power, tsis muaj ib thib phoo los yog nws tsis muaj feem xyuam los ua rau yav nram no puas thiab na. Rau qhov ntsia koj cov tes lawm nws kuj yog tes muaj hmoov thiab, tsis tas ntawd tiag tiag lawm koj yeej siab ntev tau tej tug tib neeg los tej yam koj siab ntev koj ntev kawg nkaus li os. Koj saib koj ntev mas cuag nkaus li thaum koj muab siab rau ua mas koj ntev tshaj plaws rau nws na. Txawm yog hauj lwm, txawm yog tib neeg, txawm yog leej twg kuj xij, tus tib neeg los yog yam hauj lwm koj nyiam mas koj ntev cuag nkaus dag li na yom, ntev nkaus li uas dab tsi li os. Ntev tau yam li lawv tsis muaj twg ntev npaum li. Ntev cuag nkaus li uas ua li tsis paub hais qhov ntev ntawd no mas ntev mus ntev los, los mus los mus los rau qhov koj cov qaum tes ko nws qhia tau hais tias ua cas tus no thaum siab ntev tuaj mas ntev tshaj, tab sis mas koj muaj tej qho thaum uas luv kiag mas koj tsaus nti thiab, rau qhov tias thaum koj luv ces koj tsaus nti nkaus koj tsis xav nrog hais lus na. Txoj kab teg nws qhia tias ua cas nws cia li txiav dub lus ploj kiag nkaus lub qhov ntuj qhov taub lawm na. Qaum tes os. Muaj qhov phem thiab tab sis mas txog txij uas yus muaj qhov phem yeej yog qhov phem ntawd tej zaum ua rau yus xav ntau xwb os. Cov phooj ywg na, cov taub teg cov yas tes na, tus hais no na. Kuv kuj yog li koj hais tias, yog tias txog txij es yam twg kuv ntev tsis tau es mas muab piav rau lwm tus mas lawv haj yam tsis ntev. Koj ntev thaum tab sis mas txog txij koj tsis ntev ces yeej yog kawg nkaus qhov ntuj na, ua li hais ntawd no mas. Kawg nkaus. Uas koj tam sim no kuv xav tias koj pheej nyuaj siab li ko yog uas koj muaj ib qho teeb meem daig ntawm sab xis wb pheej tham tham hnub ib ntawd xwb os. Sab xis koj pom hauv plawv es koj txoj kab teg nws los lus pem pem los thiab txoj mus hauv mus sib nraus ntawd ces muaj ib txog nws caws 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 tim nws tes xoo los hla na, nkhaus, koj saib sab xis na. Muaj ib txog me nkhaus nkhaus dab tuag tsawv nws siab qes siab qes siab qes los mus cuam tshuam rau nce tom nws tes coj nplhaib na. Ces nws tam sim no koj lub neej tseem txog ntu ces caws ntawm txoj kab teg uas lub hlwb ntawd kiag os, thiaj ua rau koj mob hlwb, tam sim no koj cuab mob hlwb zuj tsawv na. Koj yam li koj xav tsis raws siab xav na. Yog, mob hlwb los, mob hlwb tas li tas li los thiab xwb tiag, kuv thiaj tsis xav tias thaum twg mam li dhau txoj kev mob hlwb no thiab no. Tam sim no kuv yeej hais ncaj na, cov kab teg li koj kab teg no nws muab txoj kev hlub coj los raug hnyav dhau txoj kev uas coj los nkaus muab txoj hlwb coj cog rau kev xav na. Koj muab koj lub siab coj teeb saum koj lub hlwb thiab os. Ces koj ob qho no yuav tsum mus li koj nyiam xwb mas koj thiaj txaus siab, yog tias ib qho lem li ib qho lem li ces koj mloog nkaus li tsis zoo siab li no na yom. Rau qhov yus kab teg yus zoo ntawd na. Ces thiaj ua rau koj mloog nkaus li ua cas yus txoj kev kawm zoo, kev hlub puas, kev hlub zoo zoo ces kev kawm yuav puas thiab koj pheej mloog nkaus pheej khuv xim os. Ces kuv xav tias tej zaum lawv tias lawv yuav koj kiag no los koj tseem yuav peem mus kawm ntawv thiab na, rau qhov tias kab teg nws qhia tau ntawd na. Tab sis kuv xav hais tias tej zaum muaj nyob txawv teb chaws los yog cas koj sim tos hnub nyoog kom dhau mus na, kuv xav li ntawd na. Tam sim koj nyuaj siab na, koj yeej tseem nyob rau qhov nyuaj. Kuv xav tias tej zaum tam sim no qhov no mas yog 2 xyoos mas dhau na, yog tias txog 2 xyoos koj twb dhau na, puas tau tsis tau dhau thiab los? Twb 2 xyoos los no tiag, yog twb tsis dhau. 2 xyoos ces ze mas. Yog 2 xyoos puas yog? 2 xyoos ces 2014 los ne. Ces nws poob rau lub 5, 2015, poob rau lub 2015 los ne. 5 hlis, lub 5 hlis rau xyoo tom ntej ces tej zaum zoo mas, li kuv hais koj hnub ib ntawd mas, koj yug rau niag xyoo no thiab na, xyoo niag ua yeeb ncuab rau xyoo no na. Tsaib no koj mloog, tsaib no koj mloog tsis phem cuag xyoo no thiab yom. Tsaib no tseem zoo tseem phem mus cas tseem tshuav qhov nkawd muaj kev vam thiab tseem zoo zog, xyoo no koj mloog nkaus phem kawg nkaus li na yom. Koj mloog nkaus li nkaus tsis muaj hnub tsis muaj yam ntawd, nkaus txhua txhua yam nkaus plam tag nrho li na yom. Yog. Xyoo no yog uas xyoo tsis zoo rau koj xwb os. Rov tos lub 5 hlis lawm tod na, nco ntsoov tias lub 5 hlis lawm tod ces tej zaum koj mam li pom na. Hais pom yam yus tos tos los yog tias pom yam tshiab los? Nkaus li dab tsi uas huab tshem tas koj pom txhua yam txhua tsav hauv lub neej na. Nws tsis yog pom ib yam xwb, tab sis mas dhau 2 xyoos koj uv nyob rau hauv ntwg uas lub siab thiab lub hlwb los yuav luag nrau, koj pom txoj kab teg yuav nrau tshuav me na. Qhov tshuav me no thaj tsam li 2 xyoos, yog 2 xyoos mas ntxim tias yuav tsum zoo li os. Yog 2 xyoos ces zoo li ces yeej yog uas dim li thiab. Ho yog tsis zoo los koj yeej tau yam koj tos li na, koj mloog zoo no xwb. Yog txoj kab teg no lub siab no mus txuas kiag tom lub hlwb tod ces tej zaum koj txoj kev kawm koj twb coj tau ib tug zoo rau koj na. Kuv pheej xav ntawd na. Koj rov qab tig mus ntsia tom qab tias yuav luag tau tus ntawd tiag twb zoo tsis npaum tus no na. Es qhov koj hais tias yus ob txoj kab teg sib quav los no sib txig ces koj yus yeej tau tus nrog yus sib txig. Yog tsis deb tsis ze tsis txawv 2 xyoos os. Yog tias tus tib neeg hlob koj los 2 xyoos, yau koj los 2 xyoos ces koj mloog nkaus neb tham tsis ib yam nkaus. Ho tus hlob koj 10 yau koj 10 ces koj ntsia nkaus xu siab thiab koj ntsia nkaus cas ntuj thiab teb na, zoo no na txawv deb deb na. Es tsam pliag yus ho tau cov no hlob yus kom tawm xyoo no kom tawm xyoo ne. Tau cov hlob npaum ko no koj tau mus saib tias xyoo yug ntawd nws puas yog na, yog xyoo yug yog ces nws yeej pab tau thiab os. Yog xyoo yug tsis yog no ces tej zaum nws kuj txawv thiab na. Tab sis yog tias yus txoj koob txoj hmoov yeej tau tus no, yog yau yog deb, yog yau thiab yog hlob yus tsis deb ces yeej yuav tau tus ntawd. Yog txoj koob hmoov nws hais li ko, ces yog koj paub tias koj ua yuav tus tsis deb tsis ze koj li ko ces koj neej yeej tsis muaj teeb meem ntau na. Ho yog koob hmoov nws qhia tau tias koj tau ib tug txiv hnub nyoog tsis deb tsis ze koj yuav tus hluas ces ob hnub ces nws muab yus hu ua niam los yog nws tias koj ua niam dhau tej ntawd na. Ces kav liam nws nyuam qhuav hlob tiav txiv yus twb tiav niam lawm tej ntawd na yom. Ho yog koj mus yuav tus laus ces tej zaum koj nyuam qhuav zoo nkaus tus ntxhais xwb ces koj twb yog tib neeg tsis nyoo tiag ne. Lawv twb tsis muaj neeg hais tau koj ne, koj mus yuav tus laus koj yeej nyoo tsis tau, yeej sib cav na. Koj yeej nyoo tsis tau na. Koj txoj kab teg kuv xav tias, koj txoj kab teg yog leej twg nyoo koj ces zoo no mas. Koj ntsia ntiv tes na, koj ntsia koj tus ntiv tes nws nce saum lub nrab lawm thiab koj ob txog lub hlwb thiab lub neej nrug na yom. Ces ob qhov no yeej qhia tau tias yuav tsum nyoo koj xwb yog xav kom lub neej tsheej, yog tsis muaj koj ces tsis nyoo koj ces neej tsis tsheej no mas. Es nyoo kuv, kuv puas coj mus rau yam zoo mas? Zoo mas, rau qhov tias kab teg nws, koj kab teg coj tau qhov zoo mas. Thiab koj hais ces koj yeej hais rau qhov zoo xwb na. Es kev nyoo no mas theem hais tias yus yuav ua niam dhau yus tus txiv los yog hais tias yus hais qhov yog yog los rau yus tus txiv na? Qhov nyoo ko ntaus nqe tau tias koj tus txiv ntawd nws tsis ua li koj hais ces koj yeej muaj ntsis npau, tab sis yog nws ua yog yog muaj hev phom txaus txaus ces koj kuj nyoo thiab, tab sis mas feem ntau koj yeej xav tias ok, nws hais ib nrab los koj ces koj hais ib nrab thiab thaum kawg pheej yuav los yuav qhov koj ua xwb os, zoo thiab phem los neb tau tham yuav qhov koj ua na, koj hais no na. Yog koj hais lawm es nws ua li koj hais ces koj txaus siab nrho thiab txhua yam koj pab tag nthi na, zoo kiag li os no na. Ho yog tias neb sib hais tas ua nws ua ces koj npau tshaj plaws thiab koj tsis pom zoo li, koj xav tias nws yeej, koj yeej tsis tshua zoo li no na. Ces yog tias tab sis mas yam koj ua puav leej feem ntau yam zoo os, rau qhov tias yog yam koj ua li kuv hais koj hnub ib na, yog tias koj tias ok koj ua cas kav liam koj ces yam ntawd yam koj tsis paub os ces kav liam na. Tab sis koj muab hais txog kev hlub xwb mas koj yeej paub zoo tias tus tib neeg koj hlub tau tus zoo li cas na. Ces tus ntawd yuav tsum yog tus uas koj hais tias tsis haus dej ces tsis haus dej, tsis noj mov tsis noj mov li, hais koj taw tias noog yog noog, koj tias ntoo yog ntoo xwb na, ces nws koj thiaj tus uas nws yuav nrog koj nyob tau os. Es nyaj tsis yog hom poj niam lawv hais, poj niam ua txiv. Koj yog hom poj niam ua txiv tab sis koj tsis yog hom poj niam ua siab phem na. Tsis yog hom txiv kwv txiv tij, tsis yog thiab os. Tab sis mas kwv tij yeej tsis tshua nyiam rau qhov tias koj niag poj niam ua tau dhau lawm, tab sis muaj tej yam lawv kuj vam txog koj thiab os. Tias feem ntau lawv yeej vam rau koj rau qhov tias txoj kab teg nws qhia tau tias tus tib neeg uas txoj kab teg txoj no nws coj ncaj thiab nws muaj paub kev cai thiab tsis tas li ntawd koj txoj kab teg nce tim nrab nws qhia tau tias koj twb muaj noj muaj haus thiab na. Ces kwv tij tseem los npoog koj thiab na. Koj txoj kab teg hoob nrab ko thiaj ua rau koj muaj noj muaj haus thiab muaj nyiaj os. Noj tom ntej nyaj yuav, noj tom ntej tej os. Yog koj peem dhau qhov no ces tsis ntshai leej twg thiab mas. Kuv xav tias tej zaum ua li Hmoob hais uas ntawd tej zaum kuv xav tias tej zaum nws tsis phem uas rau qhov koj tus tsis hlub koj mas nws tau mus sib zog peem tiag mas thiaj kov yeej koj thiab os no na. Rau qhov hais tias koj tus kab teg nws nce nce tes nruab nrab ko na yom, ces nws qhia tau tias tus tib neeg nws plan los yog nws npaj lub neej rau kev muaj nyiaj thiab npaj rau qhov hais tias yus tsum paub es yus thiaj ua na, rau qhov tias yus, yog koj mus tom tej luag yeej tias koj peev feem ntxiag ua niam ua ntej koj yeej ntaus thawj os, kuv tsis paub tab sis raws kab teg na. Nej ib co phooj ywg ces koj yeej ua tus ua niam tshaj luag tej no mas yeej tias ib co phooj ywg ua ke ib pab hluas nkauj na. Ces yam twg lawv tsis kav xav los koj xav tsuag peb ua no peb ua no peb ua no peb ua li no na no koj ua tus hais no na. Ces kuv tsis paub tias puas muaj cov muaj kab teg li koj thiab es los phim koj. Ces cov muaj kab teg los phim koj ces neb xav ib yam ces zoo tshaj plaws, neb tsis xav ib yam ces nyias mus nyias kiag no na. Tab sis ua cas kuv tej phooj tej ywg thiab kuv tsis paub hais tias, kuv tsis paub tias lwm hnub ua cas tab sis mas raws li nim no cas kuv tej phooj tej ywg cas kuv yeej yuav lawv siab ho kuv tej hluas nraug los kuv yeej nyoo nws nyoo nws xav. Qhov ko qhov kuv hais koj ne, qhov ko qhov tej yam koj xav tias koj nyoo ces nyoo kiag, kav liam koj kav liam koj ne, koj twb muaj qhov no nyob hauv thiab na. Tab sis koj sim tos tus uas koj nyom na, twb muaj tus puav koj nyom nws nkaus li uas ntuj deb teb ntsuab koj nyom kom dhau li os. Qhov thaum koj nyom tuaj na, thaum koj tias koj pib tias tsis yuav na. Qhov kuv hais koj tias kav liam koj yeej muaj, rau qhov yam koj xav tias cas me me xwb kav liam, rau qhov koj yeej paub tag tias lawv coj los yeej tsis piam na, lawv ua ntej los yeej tsis puas na, yog ces koj yeej kav liam xwb os. Tab sis yam twg yam tias koj tias yam no kuv twb paub tshaj nej lawm, yam no koj tsum cav tag nthi li os. Koj sim mloog zoo na, ua niam 30 tawm xyoo zuj zus ces ua niam zuj zus ces qhov no tshwm zuj zus tuaj na, zoo nkaus cov yeeb uas muab nyoj tau zuj zus os. Tham sis yeeb nyoos xwb ces coj mus theeb coj mus haus los tsis luaj twg, tab sis mas muab nyoj tau khov khov mas thaum ntawd mas nyuaj na yog. Ntawd kuj tsis muaj ib tug txiv neej twg kam los tham los yus. Yog lawv paub koj lawv nyiam cov poj niam ko. Yog cov txiv neej uas lawv xav tias yus tsis tshua muaj tswv yim zoo yus nrhiav ib tug poj niam nkaus peb cov, peb ib txhia txiv neej lawv tias ok yus tsis tshua muaj tswv yim zoo yuav poj niam kom poj niam zoo na. Nej tej tub tej neej tej nus cov txheeb ze nej yeej muaj kev xav tus puav hais tias tus tub no niam thiab txiv muaj nyiaj los yog niam thiab txiv zoo li cas kuj xij tsis nrhiav tus nyab zoo los coj lawv lub neej na yom. Ces tej zaum koj tau qhov ntawd thiab na. Ces cov paub saib kab teg li kuv saib hais tias saib kab teg xaiv poj niam txog 30 yog tias kuv tau pom koj txhais tes ko yuav ib tug tub, yuav ib tug nyab rau ib tug tub nws muaj nyiaj muaj ub no tab sis nws tsis tshua muaj qhov txawj ntse los nws tsis tshua muaj qhov kawm ntawv siab ces tau yuav tus poj niam nws koj mus ua na. Ces thiaj pab tau na. Ces yog tias koj tsum tos thiab koj txoj hmoov los puas txog qhov ntawd. Yog txoj hmoov los txog qhov ntawd ces koj tau qhov ntawd ces koj tau zoo thiab, tab sis mas hauv kab teg no nws qhia tau tias yuav tsum koj hlub thiab koj txaus siab rau nws txoj kev hlub os. Hais li no tsis tau nws nqe tias tus ruam koj yuav mus yuav, yeej vim yog koj txoj kev hlub nce tes lub nrab no ces nws yuav tsum yog tus koj nyiam nyiam txaus txaus siab thiab mas nyiaj txiag los koj yuav nchuav nthwv mus rau koj pom koj txoj kev hlub siab koj nce tsum tes lub nrab ko. Yog tus koj hlub ces nyiaj txiag koj tsis khev thiab na. No na. Koj yeej tias ok, yog koj nij ces tau, koj toob kas ces mus tsis ua cas thiab no, rau qhov tias nws nce saum no lawm. Tab sis mas txhua txhua yam yuav tsum nyob ntawm qhov koj khoo tau, muab piv tias koj pub nws haus cawv, tab sis mas yuav tsum haus cawv lub sij hawm koj nyiam, koj pub nws ua txhua yam li phem, tab sis mas yuav tsum nyob rau koj control tau, koj khuaj khum tau koj thiaj pub thiab na. Ces kuv thiaj hais tias koj txhais kab teg no yog cov tib neeg uas nws koom tau tau lwm tus mas thiaj pub lwm tus ua thiab na. Zoo nkaus koj coj ib tug phooj ywg los yog ib tug dab tsi mus qhov twg koj yeej paub lawm hais tias tus ntawd nws tseem phem los phem npaum no, zoo zoo npaum no koj thiaj kav coj nrog koj mus na, hais txog hluas nraug tej ntawd na. Li ntawd xwb, koj yeej tsis muaj kab teg uas ruam ruam, koj yeej muaj kab teg ntse thiab, ntse heev thiab. Es tsis theem qab, nyaj tsis phem. Tam sim no na, tam sim no koj tseem nyob rau qhov Hmoob twb tias, koj nyob rau qhov av paug yuav qhov muag xwb os. Ces koj muab tsis tau ces koj tau vam lwm tus los nkaus li tsis paub tias lus dab tsi mas lawv muaj cov lus tias nws nkaus txoj plaub hau nws tseem npog koj qhov muag koj ntsia nkaus tsis meej pem no yom. Lawv twb muaj lus tias plaub hau npog lub roob na, plaub hau npog koj qhov muag ces koj ntsia tsis pom hauv roob tiav. Tab sis thaum twg tias cua tshuab los yog dhau sij hawm plaub hau, thaum koj mam ntsia pom tias ntuj cas tej thaum ub zoo no li no li no, ces koj rov qab tig mus ntsia ces tej zaum thaum ntawd yog thaum qab teg nce tes ntag. Tab sis kuv cas kuv saib zoo yav tag los es yus tsis nyoo, yus yeej nyoo nws nyoo nws xwb, yog hnub twg koj tsis nyoo kiag ces tsis zoo li xwb ne. Koj tsis nyoo tsis zoo, yog li ko rau qhov tias lawv yeej, koj hais koj nyoo nws, qhov nyoo nws yog nyoo nws kev hlub xwb, tab sis mas koj tsis nyoo nws mus ua phem, koj puas tam sim nws ua phem rau koj, koj tsis nyoo nws ne? Koj xav txog qhov koj tsis tshua nyoo ne, koj nyuam qhuav pom puas yog? Tam sim muab hais tias nws kom koj ua niam yau koj tsis kam ua na, koj hais mas puas yog? Koj hais li ko ces kuj tsis yog mais thwm tias yus yuav tsuj yus tus txiv, yus yuav muab yus tus txiv saib qis yom. Tsis yog, muab piv tias tam sim no kuv qhia tau tias koj tsis tau tsuj dab tsi, tab sis mas koj, yog nws ua yog yog ces koj yeej kam tag nrho na. Tab sis nws kom ua niam yau, koj yeej tsis kam ua rau qhov koj paub lawm tias niam yau nws yeej zoo li cas, koj yeej paub txog lub neej tas lawm no na. Kab teg tsis ruam, kuv tias kab teg tsis ruam ces yeej yog tsis ruam na, tab sis yog tias koj kam ua niam yau ces yeej yog koj nyiam nws dhau, tab sis mas koj yeej mus tsis dhau, yeej lub neej yuav tsum puas thiab no. Rau qhov koj kab teg, koj mus txog hnub puas koj yuav muab niam loj ncaws tawm no mas. Ho yog tias yus ua niam loj ces nws mus yuav niam yau yus yeej tsis yeem thiab. Koj tsis yeem thiab rau qhov tias niam yau los yeej nyob tsis tau no mas, yeej ntawd na. Koj hais ko kuv twb poob siab tias tsam ib pliag kuv ib tug neeg heev dhau kuv tus txiv kuv muab saib qis li qis no. Qhov kuv hais tias koj tus txiv koj hlub nws ces koj ua txhua yam nyiaj txiag nws, tab sis mas nws yuav tsum yuav koj txoj kev xav, rau qhov tias koj xav zoo koj paub zoo na. Tab sis tsis tau nqe tias koj saib tsis taus nws os, tiag tiag mas cov tib neeg koj mas ntse txog qhov tias yus tus txiv, tam sim kuv tus txiv qaug ces kuv tsis pub tsav tsheb, kuv tus txiv tej rooj plaub uas txaus mus, muaj teeb meem kuv tsis pub kuv tus txiv mus, koj twb yog poj niam ntse npaum no na. Ces nws tsis tau nqe tias koj ruam, tsis nqe tias koj ntse dhau ces tab sis ib txhia txiv neej ntawd ntse lawv tsis nyiam cov poj niam ntse dua lawv thiab no. Lawv hu tias yog koj yog tus poj niam koj paub tias koj tus txiv ntse txaus ib qeb lawm koj tus tsab ruam na. Yus yeej paub tas tab sis tsab ruam na. Muab piv tias koj tsum tsab lub ruam tej thib ua rau yus kom yus tsis paub, tab sis mas yog tias ua rau muaj xa nes ua rau ntxim hlub muaj qhov tias ib nyuag muag thiab no na yom. Tab sis mas ua li hais yus cia nws ua li cia nws ua ces thaum kawg thiaj txhua yam twb. Tam sim no qhov koj, twb plam tas. Qhov ko yog tias koj, kuv xav thaum thawj yog tias koj paub es koj ib nyuag xyuam xim zog tej zaum koj neej tsis puas, rau qhov tias koj hlub nws dhau ces koj siab loj dhau ces koj xav tias ntshe nws zoo li koj thiab, tab sis mas nyias muaj nyias siab na. Ces tias nws muab tau ib qho lawm no ces thaum ntawd nws, tab sis koj yeej saib tus kheej thiab hais tias yog koj tsis nyoo nws tej yam thiab os, los yog koj ua tau tej yam nws paub tias ub niag poj niam no nws hlub yus xwb, tab sis nws tej yam nws yus ntsia mas nkaus txawv thiab no, muaj ntau yam os. Yog qhov tias qhov koj uas ywj koj siab koj tej zaum koj ua rau nws xwb na, tab sis koj cov phooj ywg los yog koj cov tej tug koj ua tau tej yam nws tsis haum lawv, lawv twb mus taug xaiv los tej yam dab tsi no yom. Ub koj niag poj niam ntawd muab ua tej qhov no xwb ntshai thiab os no na yom. Ho yog li tej zaum nws mus ntsib tus uas txawj txawj tsab ruam na, es mus ntsib tus poj niam lawv kav liam koj, kav liam koj, kav liam koj ib hnub ib hmo los kav liam koj tag hnub tag hmo ces lawv cia li mloog tus ntawd nkaus hlub lawv os no na. Ces cov poj niam ntse li koj ko thaum kawg thiaj tau nyob ua nkauj laug thiab os, yeej hais ncaj. Yuav tau ua neeg ruam, tsab, tsis yog ua neeg ruam, tsis tsab ruam xwb. Tau tsab tias, yog muab piv tias lub haab los yog tab lab no koj twb mus noj dua mov los lawm, tab sis thaum mus txog koj tseem tsab tias kuv tsis paub xyov mus order zaub mov li cas na, es koj puas paub order no na yom. Tej ntawd na, txhob tias kuv tuaj dua, kuv paub kuv ua peev feem ntxiag, yus ua txhua yam tag nrho ces niag txiv neej mloog ub, yog paub cuag ko ces tej zaum yus twb kav liam thiab no na yom. Qhov txiv neej mas lawv nyiam poj niam ib yog tsab ruam, tab sis mas tsis yog ruam kiag tias nws tsis paub, tab sis tsab ruam mis tau ntaus nqi tau thaum tsis muaj nws mas koj yeej ua tau txhua yam zoo na, tab sis muaj kiag nws koj tso rau nws no na, koj yeej paub tias yam ntawd tsis phem no na. Yav tag los kuv yeej coj li ko thiab, ib yam tias txhua yam ces koj yeej ib raws nws, txhua yam los koj ib noog raws nws ces nws ib noog yus, yus yeej hais tias ua cas ib qho qho los hais kuv, ib qho qho los hais kuv xwb yom. Ces nkaus nws cia li saib nkaus yus ruam ruam heev na. Ruam ruam ces nws cia li tias yus ruam dhau ces xav mus yuav cov ntse ntse no na, xav mus tham cov ntse ntse no ces. Yus kuj tsis tau xav cai thiab, yus xav tias lawv ib hlub hlub yus thiab ces yus kuj ua siab loj loj siab loj ces tos nco koj paub ces twb hnov tej phooj tej ywg hais tias nws twb mus tham ib tug pem nram zoo lawm no xwb. Ces thaum no koj ua tsis tau lauj, thaum ib yam li koj tso nws, koj ua siab loj loj siab zoo zoo rau nws na yom, ces thaum ntawd koj ua tsis tau ces twb tsis txaus ua na. Ces koj hais tuaj ces ua no xwb na. Hais txog kev hlub kiag na, muab focus rau kev hlub mas nws tsis yog tias kab teg thiab nws tsis yog tias hmoov xwb os. Thaum neb muaj yog neb twb ua ke li ko nws muaj qhov tias thaum neb ua ke es tus cwj pwm puas sib nkag siab los noj puas ib yam, los yog haus puas ib yam, thaum neb nyob ua ke nws puas muaj qhov sib dhos na. Qhov no yog nyob rau lub roob thib peb, kuv hais koj tias roob family ntawd los nyob ua ke na. Ces thaum no neb los nyob ua ke kiag hmoov yog txhua yam, yog nyob ua ke tsis tau no ces yog muaj tej yam thiab os, muab xws li tias tej zaum koj hais li ko thiab sis koj muaj ib tug khuj kheem los muaj xav tus muaj ib tug tib neeg los nrog koj txeeb na yom. Ces lawv paub tias koj ua no ua no no ces lawv ua ib qho txawv koj qhov, lawv zoo tshaj qhov koj ua rau ko no mas. Lawv ua zoo tshaj, lawv txhob txwm ua na, lawv tsab ua os, mas koj ua kiag tias kuv yeej yog neeg no ces kuv ua no xwb, sis lwm tus mas lawv txhob txwm ua lawm na. Tab sis mas yog txog yuav tus ntse thiab tus ntawd ces kuv xav tias yeej tsis muaj neeg mus koj rau qhov tias kab teg qhia xwb os. Kuv tsis paub nyias ib leeg nyob ib sab ntuj ces kuv xav tias tej zaum kab teg qhia tias poj niam li no tsis ruam. Cov tib neeg no tsis yog poj niam txiv neej tsis ruam na. Tab sis yeej yog tej zaum uas yeej yog koj muab kev kawm los yog tej yam muab raug hnyav ces koj hais, koj muab hais los koj hlub nws, nws yuav tsum xav tau kev kawm thiab ces ib txhia tias yog kuv hlub koj kuv tuag nthi ces nws mloog ob lo lus no txawv os. Txawm tias yog koj hlub kuv koj hlub tuag nthi tsis kawm los tau, tab sis mas nkaus koj tias kuv hlub koj los kuv tseem xav kawm ntawv thiab. Thaum mus sib tham sib ntsuas tswv yim yus tseem haib dua nws thiab na thaum tham ua si na yom. Ces koj muab ua tau qhov, koj muab ntsuas tau tswv yim nkaus li ntsuas tswv yim tau haib dua lawm no ces lawv mloog tias ub niag pog no yuav tau mus no, nws twb qhia koj cov lus koj hais no koj tias tham ua si tab sis mas nyob lawv lub hlwb na. Ib hnub twg ntshe tseem haib dua yus los yog tsis yog tas li kuv xav tej zaum tsis yog hmoov thiab, yus tsis paub tus txiv neej tod na yom, koj tus phooj ywg tod na. Ces kuv tsis paub txog qhov tod tab sis kuv ntsia li koj no ces yog tias uas kab teg xwb no ces tsis phem. Ces yog lawv nthe tsis tau koj no los tej zaum yuav muaj qhov khuv xim tom qab tias tus ntawd thaum ub no thiab os. Thaum ub yog kuv ib tug hlub tab sis mas nws mus tsis tau ua ke no na. Ces qhov nyob ntev no yog qhov xaiv xaiv, yog xaiv sau nraug li. Yog koj xaiv os, koj yeej xaiv heev na. Koj lam hais tias koj li ko xwb tab sis mas tus koj hlub li ko tab sis mas kuv ntsia lawm tias tej zaum koj cov kab teg no nws qhia tau tias koj hlub li ko tiag tab sis mas nws txog ntawm ib qho dog dig koj tsis kam yuav thiab na, koj xav yuav qhov zoo thiab na. Ib yam tias tam sim muaj tib neeg yus tsis txo yus tus kheej nqes mus nrhiav hlub cov dog dig, cov tias tsis tau ib tug zoo ib yam nws los tsum zoo rau nws, yam xuab tshaj plaws zoo ib yam nws yav saud xwb koj thiaj yuav thiab no na. Koj rov qab muaj ib kab no ces nto nqe tias koj thiaj mloog tus ntawd thiaj nrhiav nyuaj na yom. Yog nkaus ntses koj ntes tus loj los yog tias tus qus qus xwb ces thiaj nyuaj zog xwb os. Ua cas txoj hmoo nyaj tsis phem thiab yom. Kuv muab xav tias koj tsis qheb siab ces muaj tib neeg xav nrog koj tham pawg pes lug tej raws li kuv ntsia. Tab sis mas lawv nyob rau kis lub niag sij hawm tsis zoo na, nyob kis lub nrab ob xyoos uas koj muaj teeb meem ntawd na, txawm tias koj hlub lawv los koj yeej tsis mus tsis tau thiab os no na. Ces yeej yog teeb meem rau koj na. Tsis muaj tus, ua li hais tsis muaj tus los yus nyiam li los xyov yog yus tsis qhib siab los yog cas, leej twg yog tuaj hais ces nkaus yus cia li, nkaus lawv cia li txhaum yus thiab. Tam sim no koj tseem, nkaus li koj tseem raug qhov mob ko no ces lwm tus los ces los loos xwb os. Lawv los nkaus li dej twb nyab los koj twb raug qhov mob, lawv los loos koj nco kiag tus tod, lawv tuaj tham kiag koj, koj nco kiag tus tod na. Rau qhov lawv tuaj kiag koj piv zoj zeeg os, koj yeej piv kiag tias ntsej muag puas ib yam, puas zoo nraug npaum ntawd, puas kawm ntawv siab npaum ntawd, puas caij tsheb zoo npaum ntawd, puas hais lus npaum ntawd no na, ces lawv loos qhov mob xwb na. Ces koj saib kiag txhua yam tsis zoo ces koj npau kiag, txhua yam zoo kiag ntawd los koj xav tus zoo dua ntawd yus huab phem tshaj ntawd thiab no na. Tam sim no koj muaj qhov no na, nyob rau qhov teeb meem os. Mej txhia tuaj hais lo lus zoo no yus ces txhaum yus thiab. Lawv hais zoo koj, lawv tias kuv hlub koj tshaj nws, peb twb muaj niam muaj txiv, peb muaj neej ua zoo tshaj nws, tab sis mas nws zoo ntawd xwb twb phem npaum no es koj zoo npaum koj, koj tseem yuav phem npaum li cas thiab no no yom, koj xav kiag no os. Thiab wb twb ua nkauj ua nraug los ntev es twb yog tus uas Vib hais tias sib paub ntev twb tsis hlub es kuv twb muaj ntsis ua nkauj laug no thiab kuv twb muaj yam tej daim ntaub tsis dawb li qub na es koj puas yuav hlub tiag thiab no na puas yog? Tej zaum ces koj tseem xav ntau thiab na. Thaum daim ntaub dawb tsis tau xaws ib koob paj ntaub li, thaum ntawd koj twb tsis zoo na, tam sim no yus muab rhuav dua rov qab xaws dua ces koj mloog nkaus li yus, tam sim no koj ntse os, koj ntse rau qhov tias koj faib kev hlub, faib kev kawm, tab sis mas ua li kuv hais koj raug qhov teeb meem xwb na. Yog kuv xav li koj xwb, kuv xav koj peem dhau koj ces tej thaum hnub koj ces koj mam rov qab tig mus ntsia ces nws yog qho kuv twb xav muaj hnub ntawd kuv thiaj li haib npaum no na. Ces lub rooj nraum ntej yus kuj muaj txiv nrog luag, kuj muaj me tub me nyuam nrog luag thiab yom? Muaj mas, muaj mas, koj twb pom tias me nyuam pes tsawg leej lub si thiab os. Me nyuam pes tsawg leej a? Nrhiav kom tau tus hlub koj mam sau ntawv tuaj noog, rau qhov tias tsis tau xav hais rau tsam ib nrhiav ua li kuv pheej hais los, yeej nrhiav cov zoo nraug ces coob zog, nrhiav cov tsis zoo nraug ces tsawg zog no na, li ntawd xwb mas. Puas muaj tus kam yuav yus li a, puas muaj tus kam tham yus li a? Muaj, muaj ntag, tab tom saib koj cov tes no cov phooj ywg na, tus phooj ywg no nws mas nws pheej txhawj xeeb txog lub neej, koj yeej muaj ib tug tub khov kho, ib tug tub ib tug me nyuam tub khov kho. Ces hais lwm hnub los? Yog, koj yeej muaj ib tug tub khov kho nyob rau ib ob peb, tab sis zoo ib qho qhov koj mas kuv ntsia pom hauv no na, qhov koj muaj txiv koj tsis tham hluas nraug na, qhov kab teg zoo ntawd thiaj zoo os. Ib txhia lawv xa kab teg rau kuv saib, lawv tias lawv hlub tus txiv, kuv pom lawv kab teg tham hluas nraug ces kuv tias kuv sau nqe kim kim ces lawv tsis xa tuaj rau qhov tias kuv dag lawv, tsis xav hais rau lawv na yom. Tsis xav tias ua koj muaj txiv tseem tham hluas nraug thiab no ces yus tsis xav hais tias yus tias ua kuv yuav nqe npaum ub npaum no no ces tias ok. Tsis saib, tias tsis saib kuj zoo thiab no xwb, rau qhov tias ho koj li koj tias koj tseem li cas los kuv tias ho tib neeg no tsis tham hluas nraug no yom, thaum koj muaj txiv na. Yus muaj txiv yuav cas tham hluas nraug na, yog muaj txiv na. Muaj, peb teb chaws no muab hais los ib txhia muaj kab teg, kuv tsis pom teb chaws koj xa tuaj kuv muaj tus puav thiab lawv tsis kam muab tso tawm ces tsis tau los qhia na, rau qhov tias kuv twb qhia qhia rau hauv YouTube hauv cov kab teg tham hluas nraug rau hauv thiab mas. Kab teg poj niam siab tsis ncaj kuv twb qhia rau hauv thiab, thaum koj muaj sij hawm koj mus saib rau qhov tias koj tsis muaj cov kab teg ntawd na. Ces koj muaj, kuj zoo mas, kab teg zoo no mas. Txawm yus nyob rau ntiaj teb twg los yus tsis hais tim no los tim nej los xij, yus muaj ces yus tsis tham. Koj muaj ces koj yam koj txoj kab teg uas, kuv muab hais ib qho no rau qhov txoj kab teg uas lub paub paub cai na, koj txoj kab teg paub cai na, nws ntev na. Txoj kab teg paub cai kuv muab kos rau qhov no ib tsam koj muaj sij hawm koj mus saib. Txoj kab teg paub cai yog txoj no, txoj no yog muaj txoj kab teg uas lub hlwb es kev kawm ntawv na, koj muaj txoj ntawd ces koj ua, koj muaj txoj ntawd ces koj tsis tham hluas nraug no mas, thiab koj paub cai na. Paub siab qhov qe thiab koj paub tias ua txhaum ua tsis txhaum na. Ho yog koj pom txoj kab teg lub hlwb ko nws pom tsis tseeb, thiab koj pom txoj kab teg roob txwj nkawm ob peb txog es nyob ti ti los yog sib tshooj qas daws los yog ncau los yog ua ib lub ua island rau txoj kab teg uas txwj nkawm no ces cov no ces tham hluas nraug li os. Cov no mus ua neej ces yeej soj qab taug lw, mus ua neej ces hnub puav yeej tau tuaj hais plaub tom niam tais yawm txiv li os, rau qhov tias yeej muaj teeb meem na. Yeej tau ua lub neej poj khuam los yog neej poj ntsuam los neej poj thim poj nrauj ces no koj yeej khiav tsis dhau na, rau qhov tias cov no thaum kawg nws tsis yog, muab hais los ib feem xyuam nyob kab teg poj nrauj yog txoj kab teg uas tham hluas nraug ntawd thiab mas. Ces hais ces yam li cov neeg li kuv no ces tsis hlub leej twg tsis hlub tau hlub ces hlub kiag tus ntawd xwb no. Yog li ko, yog li koj hais ko. Koj mas koj tseem tab tom xaiv, koj xaiv kiag tau ces koj nkaus li koj tuag nthi lawm na. Tab sis koj nco ntsoov thaum koj tuag nthi ntawd koj tseem muaj ib qho tswv yim hais tias yus tseem ntse thiab yus tseem muaj peev xwm thiab. Tiag tiag mas thaum lawv tso kiag lub neej koj, koj ua niam kawg os, lub neej nyob hauv tsev na. Puas hnov lauj? Ok, puas hnov? Kuv tsis hnov koj os. Ok, tej zaum xa nyas tu na cov phooj ywg sawv daws na. Peb kuj tau saib kab teg li os, kuv tso tso no ib txhia phooj ywg nej kuj Nej kuj xav kab teg tuaj lub sij hawm kuv tseem tham no kuj thov txim nej ua peb leeg thiab. Ua li kuv hais ntawd yog tias hu ib leeg tham lawm ces tham tsis tau lwm tus, ces yog tias leej twg muaj sij hawm hu tuaj ncaj no ces kuv thiaj tau ok rov qab txais os. Ok, plam lawm lauj. Koj puas hnov na? Ok. Tsis, kuv muab twb tsis muaj neeg hu, lawv muab block tas. Tej zaum xav nyav tsis tshua zoo thiab xwb os. Saib kab teg. Ok, tsis paub cas kuv mam hu koj soj. Koj hnov los? Ok, hnov mas yom. Ok. Yog li ko ces uas ntaus nqe tau tias tam sim no koj ntoog na, koj nkaus koj puas tau pom ib tug tsov nyob tom hav zoov es muaj ib phom leej twg nqa tshuaj mus pleev li? Tsis muaj neeg pleev os. Tus tsov tau ntoog xwb os, koj paub tus tsov lawv mag tuaj ib phom na tau ntoog na, ntoog qhov mob na. Qhov tias hais tias ntoog ntaus nqe tib neeg koj leej twg nqa tshuaj tuaj pleev leej twg tuaj hlub koj sij hawm koj yeej tsis kam na. Koj yeej nkaus tus maum tsov na. Koj nkaus tus maum tsov, nkaus tus maum tsov na. Es koj mag ib phom ces koj tau khiav tim qhov tsua es koj tau mus ntoog koj qhov mob zoo ces koj mam rov qab los ces koj mam li paub tias rab phom ntawd los qhov chaw ntawd muaj phom lawv caw phom cia no na yom. Koj yog ntawd na. Ces koj ntse ib theem kiag os, nce muaj thaj zog tuaj thiab thaum ntawd na. Cas cov kab teg no yuav mus tau txaus luag lawm yom. Kab teg, ces kuv hais koj kab teg mas saib mas txaus luag xwb tab sis mas koj pheej nyuaj siab na, kuv thiaj tias cas kab teg ua li Hmoob Mes Kas hais fans fans xwb, lom zem li lom zem xwb na. Hais koj saib kuv zoo li ib tug neeg lom zem lom zem xwb no. Kab teg nws tsis muaj qhov nyuaj li qhov yus tsis ntxim nyuaj li na. Muaj qhov uas tam sim no kuv pom koj chim chim ua li koj qhov sib nraus ntawd ob xyoo ntxiv dhau os. Qhov ntawd nkaus xwb lwm yam tsis muaj na. Ces yeej xav tias dhau qhov ntawd ces dhau xwb. Yeej muaj, qhov no yeej muaj xwb li, yeej qhov no mas nws tsis yog koj thawj thawj leeg kuv saib los, kuv saib kab teg puag thaum uas kuv tseem kawm ntawv nyob mas hab yog ib yam koj hais ko, kuv nyob xyoo ib pob, ces plaub xyoo kuv kawm ntawv ces kuv saib kab teg cov phooj ywg ua live noj su kiag ces lawv ua live los xwb os. Ces thaum kuv saib saib no ces kuv txiv lawv tias kom koj txhob saib kab teg tseem hluas ces kuv thiaj tseg ncua tau muaj ze 20 xyoo los thiab thiaj rov qab los saib rau hauv YouTube no xwb na. Ces kuv ntaus nqe rau koj hais tias kuv yeej pom kab teg, cov tib neeg kab teg ntau los txog phav phav, xya yim phav leej kom tsis txog 10 phav tshuav tsis ntau a. Tus mus ua neej zoo ces kuj yeej zoo mus thiab yom. Ua kuv yeej xav rau rau qhov tias kuv yeej xav txwj nkawm rau ob peb tug phooj ywg uas lawv mus ua neej zoo nto moo lug thiab, thiab tej tug kuv tias tsis pub yuav, muaj ib khub niam txiv kuv tias tsis pub yuav, neb tsis yog hmoov na, ib tug ho hmoov zaj ib tug ho hmoov dev na, neb sib yuav na, muaj peb hnub zoo ob hnub phem, peb hnub phem ob hnub zoo xwb tsis pub yuav no ces sib hlub tau muaj ntshe xya yim xyoo ces sib nrauj thiab na. Ces nws mas hais kuv tias ua cas thaum kuv saib no mas kuv tias, kuv hais rau nws poj niam ntawd tias koj muaj kab teg os txawv teb txawv chaw thiab, tab sis neb tseem sib yuav tab sis mas neb nyob ua ke kuv tsis paub tias koj muaj kab teg txawv teb txawv chaw ces tom qab ces nws yuav Hmoob lwm teb chaws thiab ne, sib nrauj tas os. Ces mus yuav txiv lwm teb chaws thiab. Ces thaum ntawd kuv hais nws mas nws tsis ntseeg li os, thaum lawv tseem sib hlub koj tias koj muaj kab teg txawv teb chaws thiab. Ib co phooj ywg ces kuv tias neb tsis yog ntawd niam txiv os, neb tau siab txias txias os no yom. Siab txias txias os, ces tsis ntseeg, tsis ntseeg. Tam sim no mas tias ntseeg ntseeg koj li, kuv tias ntseeg kuv los tsis muaj qab hau, too late tas lig tas na, too late tas lig dhau. Ces kav liam xwb. Es koj hais li ko yog tias yus kab teg es tus txij nkawm yog tib tug tsiaj xwb no puas zoo thiab? Tib tug tsiaj kuj zoo thiab tab sis mas tsis zoo tas thiab, thiab tsis yog txij nkawm thiab. Thaum uas sib ceg ti nkaus qhov tias hnub no ib tug yuav tsum pluam kiag ces thaum neb ua kiag, Ho yog tias txij nkawm ces thaum twg ib tug yuav tias ua tiag tiag ces ib tug saib kiag, ib tug ua tiag tiag ces ib tug nyoog kiag na. Yog txij nkawm na. Ces ib chim ces txog caij li Hmoob hais, nrauj dab tsi kuj nrauj dab tsi mas txog caij os neb yuav muaj ib qho neb rov qab sib hlub neb kuj tias ok kav liam mas puas tas sib ceg tab sis mas tsis nco qab mob siab na yom. Ho yog tsis yog txij nkawm mas sib ceg mob siab os no na. Sib ceg tas mas nco ntsoov thaum ib ne, thaum ib koj cem kuv no, hnub ib koj cem kuv li no tej ntawd na. Es koj saib no kuv tsis muaj cov kab teg phem li cas los cas khwv muaj neeg hais lus mob mob yus siab li, muaj neeg hais lus saib tsis taus yus, hais tib co lus mob mob yus ne. Qhov ko kuv pom mas kuv pom tab sis kuv xav tias tej zaum koj tsum hla dhau rau qhov tias lawv hais li ko mob yus siab rau qhov yus twb muaj hlwb zoo coj yus hla ces dhau. Qhov ko qhov kuv tias txoj kab teg yuav luag nqa hlua mus dai tuag no koj cim puas tau txoj ntawd? Txoj kab teg uas sab laug nws muaj ob txog saum ko, ib txog nkhaus ib txog nce saum, txoj ko lawv tias lus qab zib lus qab ntsev lus moo cua na. Txoj kab teg saum ko mas feem ntau yog kab teg ntsuag thiab kab teg uas kuv muab kos rau nej koj pom. Txoj kab teg uas nyob hauv lub khauj khaum no ib txog rawv no ib txog qhov no, txoj no mas txoj no lawv tias lus moo cua kab teg plees tso dag tso luag hais lus mob siab mob ntsws tab sis mas tiag tiag mas nws tsis muaj power dab tsi rau koj neej li os. Yog koj txhob ua li lawv hais ntawd na. Rau qhov lawv tias kom koj ua, koj ua ob hnub koj tu siab os. Koj muaj ib txoj, koj muaj lwm txoj pab thiab koj muaj tswv yim zoo zoo pab na. Yam lawv ua, yam lawv hais twb tsis txog yus xav mas yog. Lawv hais mas lawv tias mob tshaj plaws li no tab sis mas qhov tiag tiag koj ntsib qhov mob tshaj qhov lawv hais na. Lub neej tiag tiag. Yam tias lawv hais tias lawv saib tau koj li ua no rau koj tab sis mas qhov ntawd koj twb paub ntev los thiab qhov ntawd koj yeej nyob koj hlwb thiab qhov ntawd koj twb muaj tej qhov mob tshaj koj tsis tau hais qhia lawv na yom. Koj saib hauv koj xib teg koj muaj ib txoj kab teg os nws, muaj ib txoj kab teg mus koom na, ib txoj kab teg nyob hauv koj lub siab os, ua ib lub island na, ua ib lub kob na yog puas yog? Koj ua ib lub nyob sab laug ua ib lub xab pov cawv, kuv muab hais xab pov cawv na, kuv muab kos rau hauv no koj saib os. Muaj xab pov cawv nkaus li txoj kab teg no ua no, ua xab pov cawv no na. Uas yog li no no ces tam sim no koj txoj kev hlub, koj mloog nkaus li yuav tso los yuav khuv xim, yuav mus los nkaus tsis zoo, yuav nyob los tsis zoo, lawv hais tias kab teg nrhiav tsis tau kev tawm os. Lub siab xwb os, tsis tau kev tawm os. Tam sim no muab hais li ces koj tuaj kawm ntawv ko ces nroo nqi tias lub hlwb nrhiav tau kev tawm rau kev kawm los tab sis tshuav lub siab na tam sim no na yom. Hnub puav dhau cov no ces lub siab tau kev tawm ces koj lub neej kaj tshav ntuj mas. Tsuas yog muaj ib ntu coj los thiaj los pom huab nti yus no dhau qhov no tes tshav ntuj nrig xwb yog. Ib ntus xwb, mus ib ntus koj pom lub island ko ib ntus ib ntus li thaj tsam ib ntus ib ntus xwb ne. Xyov li cas peem txog dhau lub txog lub ntawd. Tam sim no twb yuav dhau os, koj yug tsov xyoo puas yog? Koj yug dab tsi xyoo no? Kuv tsis paub thiab tiag. Koj yug dab tsi xyoo, xyoo twg no? Kuv kuj tsis paub yam tias, ib yam li cov laus lawv mas lawv pheej hais tsis tseeb li yom, ces kuv ces yog tsis yog ntawm dab tsi, kuv tsis yog 90 ces 91 92 ntawd, yog peb xyoo no ib qho rau qhov cov laus lawv twb tsis paub yom, ces koj cia li ua raws li cov me nyuam ib phaum hnub nyoog ntawd xwb yom, ces ua xyoo 92. 92 puas yog? 92 hnub kuv saib, kuv twb saib, kuv twb saib koj ib thib mas 92 hnub ib na puas yog? 92, tsis pom kev thiab lauj, 92 yog dab tsi xyoo lauj, tas me ntsis os, kuv tsis pom kev li thiab lauj, ua li Hmoob hais os. Tej zaum tau saib koj cov uas koj yog koj xav paub tias tus twg yog koj yuav na, tau saib uas, tau saib tej no nrog na, tau saib kev, tau saib hmoov li no nrog thiab tab sis mas tsis tau xav kom mus txog qeb ntawd na. 92, 92 koj yug uas liab xyoo a? Yog hais tias lawv ib phaum yug ntawd liab xyoo ces xyoo no yog xyoo tsis zoo rau koj 50 percent na, liab xyoo na. Yog koj yuav liab xyoo ces xyoo no yog liab xyoo, ces tsis zoo rau koj thiab os, 50 percent koj tsis zoo na. Tab sis yog koj yog yug rau, tab sis tus yug rau tsov xyoo ces xyoo no 100 percent tsis zoo os. Yog koj yog liab xyoo ces xyoo no yog ib xyoo phem rau koj, koj mloog nkaus li txhua yam txhua tsav phem na. Ho tus yug rau nab xyoo ne, xyoo no puas yog xyoo phem? Nab xyoo puas yog? Nab xyoo, nab xyoo, xyoo no xyoo zoo os. Tus yug nab ces xyoo no ces uas nws yeej, poj niam txiv neej los yeej xyoo zoo lawm. Ua poj niam txiv neej xyoo no yeej luag ntxhi na, rau qhov xyoo no dab tsi nws muaj yeej, dab tsi nws ua nkaus easy, yooj yim nyaib nyaib rau nws xwb na xyoo no na. Nws xyoo no xyoo uas perfect rau nws lub neej tias ok. Nees xyoo, nees xyoo os. Xav paub nees xyoo puas yog? Tom me kuv saib sij hawm tso ntaus tav, muab ntaus tav tso. Nees xyoo tsis zoo luaj twg thiab os. Nees xyoo tsis yog ib xyoo zoo thiab os, xyoo no na. Nees xyoo kuj tsis zoo, tab sis mas xyoo no xyoo phem tshaj plaws yog cov tsov xyoo na. Yog tias koj tus hluas nraug yug tsov xyoo ces xyoo no nws tau qhov phem tshaj plaws rau nws neej nws tsis paub no mas. Thiab yog tias, thiab yog nws yog tsov xyoo ces tus ntawd yog tus tsis yog koj tus txij nkawm thiab. Tej zaum yus xav tias yus phem phem tab sis mas yus niam yus txiv lawv tsis nrog yus nyob lawv tseem pov hwm tsom kwm yus kawg nkaus thiab. Xav deb deb thiab. Kuv tej zaum tsis yog tsov xyoo, kuv tej zaum yuav tsum yog, kuj tsis paub tiam sis mas yuav tsum yog li ntawm nab mus rau nees los yog mus rau luav los kuv tsis paub tias kuv yug xyoo twg tab sis mas tej thaum koj tus hluas nraug, tiam sis cov laus lawv cia li Koj tus hluas nraug ntawd yug xyoo dab tsi na, tus uas neb tsis sib tau na? Nws yug nab xyoo. Nab xyoo yog, nab xyoo, ces koj yug rau liab xyoo tiag tiag mas neb yog ib nkawm, nws yug rau nab nws tau koj nws kuj ib nkawm niam txiv zoo thiab os, zoo thiab os. Neb yeej sib sib hlub thiab neb yeej hais sib haum os, yog muab hais raws no na. Ces ntaus nqe tias nws tau ib tug poj niam ces yuav tsum yug rau liab xyoo ib yam koj thiab, yog tsis yog liab xyoo ces hnub twg ces nws yuav ua cuam nqov nco txog koj thiab no. Kuj muaj li ntawd thiab lauj, yog hmoov saib hmoov mas muaj ntau yam tham thiab os, yog saib hmoov na. Saib xaiv txij nkawm li no ces kuj muaj ntau yam hais thiab os. Es yog tus nab mus yuav tus nab thiab mus yuav tus, tus nab ho mus yuav tus nees, mus rau tus dab tsi luav los dab tsi ntawd tsis zoo los? Tus nab yuav lwm yam tsis zoo tag nrho, tus nab yog tsis tau tus liab ces yuav tus nyuj, tsis tau tus nyuj ces yuav tus qaib, tsis tau tus qaib yuav tus nas, tsis tau tus nas ces yuav tus zaj, yog tau tus npua ces ua rog tuag nthi xwb os. Tab sis mus rau tus nees tus kab taij los yog tus nees, tsis yog, ib na yog tus dab tsi, tus luav los? Cov ko puav leej tsis tau. Yuav tus siv li. Cov ko ces koj yuav tus twg los yeej tsis tau, yeej tsis zoo tag nrho na. Yog tsis tau tus liab ces ua li Hmoob hais khuv xim mus txog hnub uas nce hauv toj los yog Hmoob hais na. Yog tias tus nab na. Ua li Hmoob hais kwv txhiaj, yog tsis tau tus nab tsis tau tus liab zoo li koj ces nco, muab koj nco nco mus txog hnub uas sawv kev nce hauv toj mas ua li lawv hais kwv txhiaj no thiab. Ib yam tej laus lawv, yus kuj tsis paub tias yug xyoo twg tab sis mas kuj ib txwm ua ne, ib txwm ua ces kuv yeej ua xyoo 90. Koj muab saib tej phooj ywg ib phaum lawv cov muaj ntaub muaj ntawv los lawv cov uas lawv siv tib yam ces kuv xav tias tej zaum yeej siv deb tsis ze ntawd thiab mas. Tej hnub koj xav txog xaiv txij nkawm no koj muab tej uas, tej hnub koj muab koj cov hnub yug zoo zoo thiab cov hluas nraug koj hlub hnub yug zoo es kuv mam hu nrog koj tham tso YouTube peb lawv tau saib ua kev lom zem lub sij hawm koj tseem nyuaj siab no es kom sawv daws tuaj mus txhawb dag txhawb zog rau koj thiab na. Muab lawv tsam lawv tsis txaus siab ne. Rau qhov tias koj tsis qhia lawv yam tias muab cov hnub yug, lawv cov hnub yug, cov hnub yug los xwb na. Lawv tsis paub yog twg. Koj tias ok, tam sim no koj nyiam cov hluas nraug tus no tus no es koj xav tias muaj hnub yug hnub no muab coj wb saib txij nkawm phim rau koj seb puas dhos na puas yog? Rau qhov yog tias tau saib li no ces tib neeg nyiam saib thiab yus saib tau kev kawm cov phooj ywg kawm, thiab thaum lawv muaj, peb paub tias koj nyuaj siab peb sawv daws nrog koj laug koj ua sij hawm koj raug mob no, koj laug koj dhau koj ua sij hawm koj nyuaj siab na. Ces cov phooj ywg lawv saib kuj nrog peb laug kuj ib txhia kuj nrog hlub koj thiab, hla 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 kom dhau koj lub caij uas koj nyuaj no. Tej thaum nrhiav tau, tej thaum yog nrhiav tau nug lawv zoo zoo no mas coj los rau ua kev kawm rau peb hauv no. Yog koj muaj phooj ywg es lawv xav saib kab teg no ces yuav tsum lawv kam tawm duab li uas koj tawm no kuv thiaj kam saib, thiab thiaj kam tham ntau thiab rau qhov yus tham los tsis muaj teeb meem thiab tau lus tso cai kiag mas thiaj xav tham thiab na yom. Yog tsis muaj teeb meem dab tsi os li hais, yus yog ib tug neeg ces yeej xav kom teb chaws pom tus txawm hnyo yus los yeej muaj tus thuam yus, tus txawm thuam yus los yeej muaj tus hlub yus. Cov zoo li koj ko cov poj niam ko kuv yeej paub tias muaj peev xwm os, kuv nrog koj tham no kuv saib koj yeej tham tau muaj peev xwm ces ntaus nqe tau tias koj txog kab teg wb saib tsis yuam kev rau qhov tias koj ob txog kab teg ntawd muaj peev xwm na. Muaj peev xwm rau qhov zoo pom. Muaj peev xwm rau qhov zoo thiab kev kawm thiab ntawd na. Tab sis kev hlub no koj nco ntsoov tias koj tau hais, koj nco ntsoov rau tus phooj ywg los ua koj tus hluas nraug los ua koj tus hlub tias ok kuv mas muaj ntsis yuav kuv siab. Tsis tas li, kuv mas muaj ntsis coj kuv siab tab sis mas yog tias koj muaj hais phom txaus txaus los koj muaj li xeem txaus txaus kuv mloog koj thiab. Yog hais tias koj yuav hlub nrog kuv, kuv xav koj ntsia kuv nyob deb ntsia kuv, es yog tias koj hlub kuv ces koj mam nkag los hauv kuv lub neej na. Koj tau hais cov lus no ua ntej nkaus tej dab tsi os yus tuam choj lawv hla os. Yog lawv kam hla saum tus choj saud lawm no mas lawv thiaj kam nkaus tus qaib lawv thiaj kam lawv pw yus lub cooj os yom. Ho yog tias koj hlub lawv dhau koj mus ces koj yeej muaj kev ntxhov siab tas sim neej li os. Zoo tam sim no koj hlub lawv koj mus koj saib koj yeej muaj qhov zoo ko ne. Koj tsis tau los nce koj lub, ho koj mus nce lawv lub na ces zoo li ko na. Yog, kuv yeej hais mas kuv yeej hais tas li tus twg los los kuv yeej hais tias kuv yog ib tug neeg muaj hej phom yom, kuv yog ib tug neeg es yog tias thaum kuv tsis chim mas nej ntsia nkaus li kuv tsis paub chim li nyob luaj ntug ntxhi xwb. Tab sis yog txog txij thaum kuv, yog thaum kuv chim lawm ces hais tsis tau kuv los. Tab sis yog txog txij kuv chim ces txawm yog koj los lwm tus los xij yeej yuav tsis tau lawm. Kuv tsis zoo li ib txhia poj niam ib nyuag me ces hais, ib nyuag qho me ces hais, es yuav muab hais tas li yom. Tab sis kuv mas kuv tsis hais os, kuv cia thaum twg kuv tau lab pawj ib zaug tuaj ces nyuaj. Koj puas kam hais tias kom kuv, koj puas, yog wb tham no tas tej ib txhia lawv saib kuv lawv paub tias koj tsis muaj hluas nraug lawv tej lawv tseem los soj qab taug lw koj thiab kuj yog ib qho zoo rau koj li hais tau hla lub sij hawm koj nyuaj thiab os. Lawv tseem ntshai xwb. Tab sis twb muaj ib txhia tib neeg sau ntawv rau kuv tias ub tus phooj ywg koj nrog tham ko koj puas muaj nws xov tooj thiab koj puas muaj nws li lwm yam nrog nws tham tau private na, kuv tias kuv tsis muaj, kuv tsuas tham ua public tham rau sawv daws saib xwb na yom. Ces yog tias wb tham no hnub muaj leej twg xav comment tias xav ua phooj ywg rau koj los ntaus nqe tam sim no koj tseem nyob rau qhov uas free free lub nrab ntawd no mas yom. Rau qhov tias kuv kuj xav tham tias nyob rau qhov no es yog tias koj tseem muaj kev nyuaj siab los leej twg xav ua phooj ywg rau koj los kuj sau ntaub sau ntawv nrog koj tham Facebook hla lub sij hawm koj nyuaj no, hla lub caij ua Hmoob hais tuav tes hla dej ua luag hla zoov kom koj mus txog qhov zoo xwb. Yog leej twg ho xav paub xav noog los kuj sau ntawv ua Facebook, ua phooj ywg rau kuv tus Facebook los laib mas sis li koj hais tsuav yog los haib ka loos cai kuv tsis txhob los xab tawm rau kuv. Tej zaum peb wb twb saib tau ob peb hnub no kuv yeej nrog koj tham ntev tshaj plaws rau qhov tias kuv ntsia koj lub ntsej muag ua li Thaib hais ngaum heeb los koj ntsej muag teeb tim na, koj tseem muaj qhov kev ib teev dub hais tias nyuaj siab nyob ntawm koj lub ntsej muag. Ces qhov no kuv yeej ntsia pom kuv thiaj tias nrog koj tham ces peb sawv daws nrog koj tham, yog cov phooj ywg sawv daws nej ho pom tus phooj ywg no los nej ho nrog nws tham thiab ua luag hla lub sij hawm los yog tuav tes hla lub toj ntxas no kom ua li hais tau luag yom, kom tau luag thiab. 20 tus maum tsov uas muaj ib phom nkag tim qhov tsua lawm, nej ho muaj zaub muaj mov muaj dej muaj tshuaj los nqa coj mus tso nram qhov tsua li hais, es nws ho tawm los kho nws tus kheej, peb xav kom no xwb yom. Lo lus uas yooj yim ces Hmoob tias yog cawm seej no, sawv daws ua cawm seej rau koj, kom koj hla dhau lub caij no peb cov saib koj teg los yeej xav kom uas yus cawm tau tus tib neeg es mus ua neej na, es lawv hu tias yus yug los cawm seej na yom. Ces yog leej twg qheb siab tham, yus kuj tham ua phooj ua ywg mus, leej twg tsis qheb siab tham los saib raws kev raws cai, saib raws kev saib koj teg mus xwb os. Rau qhov tias li hais peb, kuv saib rau public, saib rau sawv daws ntiaj teb sawv daws saib, tus twg xav comment tias koj ua no tsis yog, kuv no tsis yog los peb mam mus nyeem comment hauv, kuj tsis muaj tus hais phem rau koj thiab, kuj txhua tus kuj hais zoo rau koj kawg li. Ib txhia hluas nraug luag tsis nkag siab yus, lawv tsis nkag siab yus ces lawv yog tias koj mas yuav koj siab koj mas phem dhau, tsis yuav yus siab ntawd yom. Tab sis yus yeej paub tias lawv kom yus yuav lawv siab mus yam tsis zoo na. Tsis yeem. Koj txoj kab teg nws qhia tau os, raws tias phooj ywg sawv daws nej pom txoj kab teg kuv hais tias lub siab, lub hlwb thiab lub neej nrug li no ces cov poj niam no nej tau ces zoo kawg nkaus na, tab sis nej tau li lawv hais nej tau mus nyob rau nws lub vaj loog thiab thiaj zoo thiab os. Yog neeg twg ua tau ntawd mas lub neej zoo na. Rau qhov tias koj nyob rau, lawv nyob rau koj lub vaj loog los ua tsev nrog neb li, yog nws a xais nws vam koj yuav tsheb rau koj ua liaj ua teb, yog koj ua ntau tab sis mas nws tau lub npe tias ua txiv no koj yeej saib tau nws os. Tab sis tsuas yog tias nws ua kom yog yog xwb na yom. Tsis tau ntawd nqe tias nws ua tsis yog es koj, tus ua tsis yog koj tsis yuav thiab os, rau qhov koj yog tib neeg paub cai nyob txoj kab teg os. Kuv phem ntawd. Rau qhov tias koj kuj phem txog qhov tias yog tib neeg dog dig koj tsis kam yuav na, rau qhov tias yog tib neeg zoo koj kam yuav. Kuv ntsia pom koj li kab teg zoo nyob hauv no ob peb txog, yog tias hnub twg leej twg ho pom txhais tus tib neeg no xav yuav ua poj niam los mas hu tuaj nrog kuv tham, kuv mam li qhia qhov secret rau nej. Qhia lawv kom lawv muaj siab tuaj nrog koj tham. Rau qhov kuv pom hais tias yog leej twg yuav koj nyob teb chaws Amelikas los tos tau os, nyob teb chaws Suav, teb chaws Thaib dab tsi xwb lawv yuav koj los tos tau, muaj kab teg txawv teb chaws tos tau os. Tos tau tuaj na. Ho yog tias leej twg yuav koj, yog tias xav tuaj coj tuaj es ib tug muaj poj niam peev xwm, koj muaj peev xwm os. Tab sis ib qho thaum uas koj hais tuaj lawm thov kom nws mloog koj thiab no na. Ces vij hauv no ces xaiv txij nkawm nrog saib kab teg rau koj li os no. Yuav xaiv txij nkawm li thiab. Ua li mas hais kom es cov ntshai yus los kom lawv ho txawv deb os, cov tsis ntshai yus los kom nam zog los. Rau qhov tab tab meeg hais no ces hais tab tab meeg tias leej twg nyiam los kuj los tham tau, yog phooj ywg kuj tau, ho leej twg tsis nyiam los kuj kav liam, ces yus zoo yus li no na, yog yus yeej zoo li no na tiag tiag na. Tab sis nyaj leej twg tau yus yuav tsis tu siab thiab. Yog kuv kuj pom qhov ko mas kuv tias leej twg tau koj tsis tu siab rau qhov tias koj txoj kev hlub nws tsuas yog ib yam tias yus muaj peev xwm dhau lawm, tus txiv neej pheej nyiam poj niam uas ruam ruam xwb na. Yog lawv tias poj niam muaj peev xwm ces tsuas yog koj xwb na. Ces peb kuv kuj, cov phooj ywg sawv daws na, kuv kuj tau saib cov tes txhua nrho li uas kuv tso tso nej pom daim duab no na, yog li thiaj nrog nws tham ntev npaum no ua li peb sawv daws hais uas kuv yeej pom yam zoo nyob nws txhais tes no uas hais tias ua li nws tus kheej hais yog tias yus txaus siab lawm ces txaus siab tau, tsis muaj qhov vam txhaum na. Thiaj li muab coj los ua kev xaiv txij nkawm include los yog xyaw rau hauv kev saib kab teg no rau phooj ywg sawv daws nej ho pom. Tus ntxhais no nws tseem tsis tau muaj tswv tsis tau muaj tug no, nws tseem yog ib tug tib neeg raug kev txom nyem nyob rau nruab siab na. Lwm yam mas tsis nyuaj raws li kuv ntsia pom nws tseem nyuaj rau qhov nruab siab, tab sis mas nej mam li saib seb ho puas muaj hmoov nrog nej, nej ho sau ntawv rau nws tham tus Facebook ces tej zaum nej yeej pom tias kuv tso rau hauv no nej yeej pom thiab na. Wb kuj xaiv txij nkawm rau koj li thiab os, li hais xaiv txij nkawm hauv no rau koj li thiab os. Kuj zoo thiab mas yom, muaj ob yag tswv yim rau koj es koj nyob ob xyoos kawm ntawv tas, kawm tas npav ho ko ces yog tias muaj tib neeg los sij hawm koj twb yuav tas npav ko tsuas ob xyoos xwb ces tej zaum leej twg tos koj ces ob xyoos koj tuaj Amelikas, ob xyoos koj mus rau lwm teb chaws los ob xyoos koj mus rau qhov twg kuj xij os. Qhov no yog koj muaj hmoov, hmoov hla teb chaws na. Yog yus txawm yuav teb chaws Nplog no los yeej zoo thiab tij. Zoo yam tag nrho. Koj yuav teb chaws Nplog ko los tej zaum koj kuj tuaj mus ua si txawv teb chaws tau thiab na, nws qhia tau ntawd na. Ib yam tias yus yuav txiv teb chaws Nplog no tiam sis mas yus ho tsis yog yuav koom zej koom zos, yuav dab yuav txawv nroog, tab sis yus ho yuav lawv kwv nyiaj mus ua si lwm teb chaws thiab no. Koj muaj hmoov li ko. Muaj hmoov li ko, kuv thiaj tias koj tias hmoov zoo txaus lawm, tsis tshua zoo ces yog txoj kev hlub es yus raug nkaug ib zaug rau nruab siab es mob mob xwb na, yog leej twg tias leej twg xav ua neej ces xav tej zaum koj yeej coj tau qhov zoo. Yeej muaj cov khuv khuv xim los ntau thiab, tab sis ho tsis yog cov yus xaiv dhau los es tsis pom qab hais cas li. Cov khuv xim yus ntau tab sis mas yus kuj tsis tshua khuv xim yus, yus pheej muab yus tso nkaus tsis muaj nqis na yom. Tsis muaj, kuv thiaj tias kuv tsis nkag siab yus, yus tsis nkag siab yus tus kheej li. Cov khuv xim yus quaj tsw pluag los cas yus xyov, yus tsis pom li ho cov no yus ho twb xav kom lawv hlub yus los cas lawv yuav mus zuj zus. Ntsia kab teg hauv no lawm li kuv hais koj ntawd, yog nkaus li koj, yog koj muaj ib tug, ib zaug qhaib no ces nkaus tus nyuj muab khi tom hav zoov tsov tom ntaus nqe tau tias koj txoj kab uas neb sib hlub mas yeej du lug tab sis mas tom tej zog hav zoov nuj txeeg na, es koj tsis paub txog tib neeg siab rau qhov lawv muab yus xov vaj loog cia ib qho na yom. Ces yus thiaj pom txij ntawd xwb, tab sis thaum twg koj tau tawm hauv phab lub loog ko mus rau phab nraud ces koj pom hais tias lub roob tid hav nyom ntsuab dua, lub roob tid tej zaum tseem yuav muaj ntau yam nyob rau tos koj na. Yus muab siab ncaj rau, lawv muab yus khi cia ces yus cia li nyob twj ywm qhov ntawd xwb yom, hnub twg yog yus tau tawm ces. Ib hnub twg yog muaj tib neeg ho tias lawv nyiam sau ntawv rau koj ua phooj ywg es koj saib nkaus li tham ntxim koj siab es yuav muaj chaw mus chaw rau thiab es nws los pab txhawb lawv kho tuaj koj qhov nyuaj siab no ces koj muab lawv cov hnub yug thiab lawv cov xyoo yug rau koj li es kuv mam li wb rov qab tham online rau peb sawv daws saib ua kev kawm os. Rau qhov koj kuj tham luag ntxhi thiab koj tseem nyuaj siab koj luag tau ntxhi li ko na, ntaus nqe tau tias kuv xav tias ib hnub twg koj muaj qhov zoo xwb na. Yog kuv ces nyuaj siab ua cas los yeej yuav tau luag ntxhi li no li. Yog thaum koj luag tsis tau ces kawg quaj xwb. Tej hnub kuv muab kuv cov phooj ywg uas nyob ua nkauj laug li koj, muaj peev xwm na tso rau hauv YouTube no saib kuv hu nws yog nws kam tawm li koj mas coj tham. Kuv muab link rau koj tias nws tsis yog koj na, hnub nyoog nws kam tawm li koj npev npim xwb. Peb cov phooj ywg no ze 30 tawm lawv tseem nyob ua ntxhais khov kho. Kuv xav koj yeej paub lawv kawg thiab, tab sis mas tos kom lawv tso cai kuv mam coj los tham txhawb dag txhawb zog rau koj na. Ua li peb hais sib txhawb dag txhawb zog, koj xav muaj dab tsi los koj thiaj tias muaj cov zoo yus muaj peev xwm coob thiab na, tsis yog koj ib leeg xwb os, coob coob os. Ok, wb tham no es tsam ntsis uas koj muaj tswv yim lwm yam ne koj mam hu tuaj wb mam tham dua rau qhov tias kuj ntev thiab na yom, tsam lwm tus ho xav saib thiab. Ua li ntawd mas ua tsaug tij laug, nyuaj siab nrog koj tham, tham mas phab mas li li, tham phab pheev li na. Hais mas phab mas li, sawv daws saib kab teg, peb cov saib kab teg li koj cawm seej coj tej lub sij hawm yog nej cov phooj ywg sawv daws xav nrog tus muam no tham hla lub caij nyuaj nyuaj no los peb kuj, nej hu nrog nws tham tau na, rau qhov tias nws yeej muaj nyob rau hauv no nej comment nws ces nws yeej teb na, kuv mam li muab link rau nej na, ok. Ua koj tsaug uas koj kam tawm ntsej tawm muag nyob rau peb sawv daws saib koj thiab os los. Li ntawd mas es kom lwm tus saib los lawv thuam los txhob thuam mob thiab, qhuas los kom txhob qhuas heev heev thiab. Ua li ntawd mas vam tias nej cov phooj ywg sawv daws saib nej kuj tsum txaus siab rau nws tias nws yog ib tug tib neeg qheb siab, nws yog ib tug tib neeg uas nws paub tias dab tsi tsim nyog tsis tsim nyog no na, es vam tias nej sawv daws kuj nkag siab txog nws thiab. Peb sib ntsib dua los, nyob zoo koj thiab os. Ok, nyob zoo os. Bye. Cov phooj ywg sawv daws raws nej pom daim uas duab no na, ces uas kuv xav tias tej zaum nws kuj yog ib tug phooj ywg zoo, nws kuj nrog kuv tham ntau zaus hais txog kev nyuaj siab. Ces leej twg muaj kev nyuaj siab peb ua luag rau nws, peb coj tus tib neeg ntawd kom mus dhau qhov kev zoo siab. Es kuj vam hais tias nej kuj yuav nkag siab txog qhov no thiab, phwj hais tias kom yog ib qho kev kuv coj peb mus saib nws li Facebook me ntsis, kuj vam tias nws yuav tsis xav cas thiab zoo li no. Es yog nej pom nws tus Facebook no lawm nej mus nrog nws tham txhawb dag txhawb zog rau, rau qhov tias nws kuj yog ib tug nrog kuv tham ntawm hnub no, rau qhov kuv xav tias nws kam saib tawm ntsej tawm muag rau peb sawv daws saib no ces kuv yog leej twg kam qheb siab lug no ces nej hu rau kuv, thaum twg los kuv muaj sij hawm kuv yeej nrhiav sij hawm nrog nej tham thiab es ua kev kawm rau peb tsoom phooj ywg sawv daws uas nej soj qab taug lw thiab peb tham mas phab mas li ib nkaus li nws hais ntawd ib family xwb ib khab khua, peb tham zoo no xwb ib leeg nyob rooj ntuj ces sib ntsib sib tham tab meeg no rau nej sawv daws tau saib es tau ua kev zoo siab kev kawm los yog kev ua lub school rau peb sawv daws xwb. Ces vam thiab cia siab tias hnub no nej sawv daws kuj ntsib kev noj qab nyob zoo thiab peb sawv daws mam sib ntsib dua nyob rau uas lwm zaus. Tus phooj ywg, kuv tseem tab tom tham kuj thov txim koj thiab na. Yog li ntawd ces thiaj li hais tias nej muaj kev zoo siab li cas nej mam li hu rau nws sau ntawv rau na. Es hnub no zoo siab peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.